Di'ak, ha'u hakarak hanesan fasilitadór tanba ha'u iha interesante hakarak atu fasilita fali joven sira, hakarak atu halibur joven sira, tanba ohin loron ita haree mundu ne'e komesa ona domina ho dijitalizasaun, teknolojia domina, entaun ita mós presiza tenke prepara an di'ak para oinsá ita utiliza dijitál sira-ne'e labele utiliza sala. Oinsá ita bele utiliza para ema hotu bele komprende, bele uza dijitál karik sira bele uza ba benefísiu ba sira-nia an. Tanba joven barak liu dala ruma sira uza dijitál, dala ruma sira uza ba buat ne'ebé maka la'ós benefísiu ba sira-nia an. Entaun, ikus mai barak liu bele utiliza sala no sira bele lakon sira-nia estudu sira, sira dala ruma sira la fokus ba sira-nia estudu, maibé dala ruma sira hadeer, kalan sira hadeer nonton, buat sira-ne'e hotu dala ruma sira lakon tempu ba buat ne'ebé mak di'ak benefísiu ba sira. Tanba ne'e mak ha'u hakarak sai hanesan fasilitadór ida atu bele fó fali, fasilita fali sira no gia fali joven sira para sira mós bele komprende oinsá atu bele utiliza sasán dijitál sira. Kahonain, iha durante ne'e fasilita, ita koñese ona hanesan kona-ba software kona-ba Google nian, ita utiliza kleur ona, maibé iha nia produtu sira-ne'e sempre iha mudansa. Kada tinan, kada fulan, sempre iha mudansa ba iha ninia produtu sira, entaun ita bele aprende buat foun sira husi ne'ebá. Hanesan mós ita ko'alia kona-ba Gemini sira-ne'e. Ne'e AI kona-ba Gemini sira-ne'e, ne'e buat foun sira ne'ebé maka foin daudauk maka update. Entaun, dala ruma ita buka Google Translate ne'e dala ruma kleur liu, maibé iha Gemini ne'e sira transforma lalais loos, no sira mós AI ita bele buka matéria sira ne'ebé mak lalais loos. I buat foun sira hanesan Microsoft sira ne'ebé maka agora Microsoft Office 365 sira-ne'e, ne'e buat foun ne'ebé maka ema hotu-hotu komesa uza, bele hafasil sira-nia servisu sira iha kantor, hafasil sira-nia estudu sira. Entaun buat sira-ne'e ita sente hanesan benefísiu di'ak tebes. No ha'u wainhira ha'u sai fasilitadór, ha'u sempre ha'u mós motiva ha'u-nia an, tenke uza beibeik, tanba kuandu ita la uza beibeik, ita mós bele haluha. No dala ruma buat sira-ne'e bele ita haluha fali loron balun de'it. Entaun ha'u gosta sempre uza loroloron. Loroloron kuandu ha'u uza, no ha'u mós fó hanoin ba ha'u-nia estudante sira para sira tenke pratika. Ne'ebé buat ne'e foun, ha'u sente hanesan buat hirak ne'e dala ruma ita rona nia naran ne'e kleur ona, maibé utilizasaun ne'e ha'u sente hanesan mós foun ba ha'u no benefísiu tebes wainhira ha'u aprende tiha ninia tool sira-ne'e. Tempu agora ne'e ita komesa buat foun, produtu foun sira ne'ebé maka ita presiza tenke esplora halo di'ak maka hanesan kona-ba AI sira, hanesan iha Google karik ita ko'alia kona-ba Gemini sira, ita ko'alia kona-ba Google Translate sira-ne'e, buat sira-ne'e ita presiza tenke update no ita presiza tenke nafatin haklean tanba AI ne'e kada loron mós ita agora ne'e ita akompaña katak kada loron ne'e sempre ema komesa ona update, sempre iha semana ida dala ruma ita haree AI ne'e komesa mudansa. Hanesan uluk karik ita bele buka matéria de'it, maibé agora ne'e komesa ona transforma letra sai fali vídeo, ida-ne'e signifika buat ne'ebé maka sempre update beibeik. Entaun ida-ne'e mós ita presiza tenke haklean tan kona-ba AI ne'e para ita bele komprende mós tanba iha agora iha sosiedade ne'e dala ruma ema utiliza AI, mas ikus mai ema seidauk komprende, entaun dala ruma sai fali be polémika ba sira-nia koñesimentu ba iha AI ne'e rasik. Entaun ida-ne'e ita presiza tenke nafatin, saida, encourage ka ita nafatin hasa'e ita-nia koñesimentu liga ba produtu sira-ne'e. Ha'u hanesan fasilitadór, ha'u fó hanoin de'it ba joven sira, kolega estudante sira, ohin loron ne'e la'ós ona tempu para ita hodi livru boboot sira ba estuda, Maibé ohin loron ne'e ita tenke lori barak liu kona-ba teknolojia. Entaun, presiza tenke fó hanoin ba joven sira katak tenke iha buka kursu sira kona-ba dijitalizasaun nian, atu bele hasa'e ita-boot sira-nia koñesimentu iha área dijitalizasaun. Wainhira ita iha koñesimentu kona-ba dijitalizasaun sira, kona-ba teknolojia sira, bele fasil ita bele buka karik sei balu ne'ebé sei estudante, fasil ita bele buka matéria sira, no ida ne'ebé mak la estudante mós fasil ba ita atu bele buka referénsia sira, ita bele koñese di'ak liu kona-ba teknolojia ohin loron ne'e. I no ha'u fó hanoin de'it katak karik ba joven sira ne'ebé maka iha motivasaun hakarak aprende, tenke book an agora. Wainhira ita book an tarde, mak ita sei hela nafatin kotuk, maibé ita book an lalais, ita mós la'o hanesan ho ita-nia maluk sira seluk.